Notísia última óra pesoal, karu dja subi, iasi pa praia, pa kanba fóra dja subi. Sinhor kundutor, foi un eru di nhos parti ki nhos kometi. Jóven dja ka ba Purtugal, nos ki fika li nhos ata subi-nu karu. Bon, nos di fóra inda nu ka mutu ten prubléma, inda nu tene nos buru, nu ta bai móda antigu pesoal, nada ka muda inda, móda antigu. Se pa N paga karu 300 skudu pa fóra, N ta bai na buru, N ta ten sikre 4 óra. Ya, mi é buru nton ki N ta paga-u. Ki ideia é kel-li? Kel-li é kuzê? Karu inda ka é prubléma, más prubléma inda é sinhor prizidenti ki ka tene vergónha. Sinhor prizidenti. Nós temos paixão pelo dinheiro dos cabo-verdianos. Bai la na bus pesoas ki responsável di lisensa di strada, nhos organiza kel asosiason la pamodi Mi sta un kuza mutu feiu. Modi ki kondutoris ta kria ses propi asosiason ta subi algen karu? Karu 300 skudu pa fora, sen di nhos sabi kela? Hã? Komu isu é pusivel? Eu estou preocupado é com a minha mãe. Mi N ta paga karu i ajentis ki ta kontrola strada ka sabi si karu dja subi. Ah. I tanbe, nha dóna sta más riku ki nhos. Mi nha dóna sa ta paga pesoas mil skudu pa simintera, kuatu óra di simintera. Ta pega seti óra, ta larga des óra, des i meia, ta paga mil skudu. Isu tanbe ta eradu. Si nha dóna sa paga mil skudu, sinhor prizidenti, favor, subi saláriu mínimu bu punu 25 mil skudu. Mi N kre pa responde-m.